Wextêk îsyon vîciya in kweyûn, çoy nezona nomê xwedûn in recûn. Hikûmat persa in merdim cîhat nêtersen kum. Ar, şeref, namus va nomeyî yad begûn. Honzar nosio vîst punc do maçînyeb, Şex Saîd, Şex Şerîf yad begûn û hevalon xwe wiha recûn mavî ciyê. Swarî hikûmat gûn yad weştîn tor hevalona, rêka honzarûna nab dima. Swez dab gelê xwe û Allahî xwe, yad begûn çê nitersênî swarî hikûmat ra. Yad begûn ku Şex Şewatop, Gazî Amê va Şex Şerîf tepşiyo ho dest düşmendo. Xwe navera xarpêto qoğê qoğûn ke, nêşka xwe birast heval Şex Şerîf. Wextêk eşnewit Şex Şerîf xarpêto aliqno, yadir bîyo merg û hikûmatir bîyo winner. Hikûmat veng da, swez da, pey Kurdîstûn ken yo cennet. û baz yad xapiyê, qey welat cenneta û mê merg. Yad xeber da dünya alem, va eyîk teslîm bê, bêbext xwe û bêbext gelê xwe. Çerê bêbextê qebûl neke, çerê teslîm nebe, çerê xayînê niyeva, heya homa gunda yad wehar dehba vîciya. û baz yad kişê ser defînîna duayê xwe wend û swêz xwe da Allahê. Çê têlî yad vera nida heya amê kiştiş. Mezêl têlî doyê dara henîn do verda, serra duayê xwe wend û honê swêz xwe da Allahê. Xeber amê yad kişiyo ku qil riciyê gelê ma ser, kerra dar erd erş yadir berma. Ey gidê felek ti yadî zmara guret. Yad kişiyo çirrê yad ha bermena, derdê xweşe marvana, gel yad razaf heskena, hesret yad re bermena. Yad begûn çend delalib, têlî vê va delalib, xwerdî ma çend delalî, kênê ma çend delalî. Oy li menê day kemer, oy li menê bay kemer, oy li menê wa kemer, oy li menê ke kemer, oy li menê gel mer, oy li menê welat mer, oy li menê xayînê, oy li menê zalimê, oy li menê xayînê, oy li menê zalimê. Çolîk welat egîdûno.